Ki, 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 Ki. Caliak lah ko eh. Toke-toke jawi lah kayo kini, Ki, ah. Banyak bantiang tajua ko ah. Tu iyo, Dang, nyo urang ka rayo haji mah. Caliak, Dang, rago kini, Dang, ko ah. Ado yang 20 juta ko ah, 30 ah, 40 ah. Nah, iyo tu kok sagitu nah hargo jawi ka manga. Ado yang lelo niaik den ka sato kurban, wek. Pi pitih den sayuik nyo. Emang lai pitih ang kini, ka sato kurban lo ang? Pitih den lai nyo, tapi tak cukuik tak indak. Emang bara pitih ang kini? Pitih den ndak banyak, tapi bisa lah raso den. Kalau bisa, ndak baa doh, Mek, sato lah. Nyo ndak salah den per kapalo kini 2,5. Kalau 2,5 lai bana den ko ah, ko nyo ah. Ayah ang, 2.500 ko ah, nan ka dapek kurban dek ang ko. Totolo jawi mi ndak ka diagiah gai dek urang tu doh. Ayah ang, tapi 2,5 ciang. Lah den kaluan pitih 2,5 ko ah. 2,5 mukasuik den tu 2.500.000, indak 2.000. Walaupun 2,5 nak, ado lai baniaik dek ang. Kanciang dek ang, ndak diam gai ang sato kurban, simpan se lah niaik ang untuak taun bisuak lai. Dek a paja barok ko, ado lai baniaik ko kurban ko ah.